Hadang Belanda. Hadang Belanda. Teuku Raja Angkasa. Teuku Raja Angkasa. Sebelum perang Teuku Raja Angkasa, leubeh dilée perang di Rambong, Gunong Bakungan. Karena ijak kawe lé Belanda, Kapten Haha nyan. Kapten Haha, ék lam meunasah ngon sipatu. Oh, malam beudôh ngon imum. Imum nyan, imum Lah Saha nyang pertama. Nah, peugöt prang nyan thôn 1800, thôn 1900 lah. Awai. Awai, awai sigohlom Teuku Angkasa. Sehingga terjadi prang di sinan, geutek-tek Belanda geupasoe dalam itu geujok keu Buya. Ha, jadi kon terjadi pelanggaran HAM berat dalam mata Belanda. Jadi direncanakan dihanyutkan Bakungan nyan mandum. Lheueh nyan terjadi prang lom berikut nyan, Gunong Lhok Beuladeh. Nyan sigohlom Raja Angkasa. Ya, sigohlom Raja Angkasa. Nyan ka ipeugöt inoe keu hutan lindung, hutan lindung. Mana nggô inan. Sehingga dibumi hanguskan ngon nyan Belanda. Habéh. Maka minah ureueng jeuet keu gampông barô, dari gampông Beuladeh Gunong, jeuet gampông barô Bakungan. Awai jadi. Oh, lheueh nyan barô prang Teuku Raja Angkasa. Prang Teuku Raja Angkasa. Nyan thôn 25. 25. Nah, nyan prang. 25. Ya. Teuku 16 25. Awai 12 25, nyan prang Ujong Padang. Ujong Padang. 12 atau 16? Teuku 16. Teuku 16 25. Awai, di awai nyan, nyan prang. Kemudian meutarek-tarek, meutarek-tarek, meutarek-tarek prang hingga syahid Teuku Raja Angkasa thôn 1925 di Bukit Beuladeh, di Gunong Beuladeh Gunong. Di lam thôn nyang sama. Lam thôn nyang sama, berakhir. Kemudian geusambong keu perjuangan di Teuku Cut Ali. Ya. Teuku Cut Ali, Teuku Cut Ali, hubungan kekeluargaan han teupeue mungkin na, sebab Teurimon ngon Bakungan saboh. Bakungan, Teurimon, Kandang tu saboh. Awak nyoe ada ureueng Kandang nyoe ureueng Bakungan cit asai. Meunan cit ureueng Bakungan asai dari Kandang, dari Teurimon, lhèe-lhèe boh nyan kombinasi. Nah, jadi terjadi keuh prang besar-besaran di watèe nyan di Lotong, di Gunong Bakungan terkecuali. Nyan watèe nyan sibuleuen han jeuet jieb ie krueng. Karena geukoh bak pungki teungoh Belanda istirahat watèe muprang, geukoh bak pungki rayeuk. Inoe bak keumieng krueng ekonomi. Geukoh bak pungki nyan Belanda deungon soldadu teungoh mangat peujubu diyueb, geukoh nyan. Rhot bak pungki nyan ateueh ureueng nyan mandum maté. Hingga kèp ie krueng Bakungan nyan lhèe buleuen han jeuet jieb ie. Meuleundé, ti jameun ka ureueng Bakungan ka jieb ie krueng. Nah, meuleundé. Nyan thôn 26. Kemudian, nyan pimpinan Teuku Cut Ali. Jadi, le padub-padub boh prang sideh, hingga minah lah keunoe. Ha, keunoe barô keunoe di Pluek. Nah, maka pimpin keu prang di Pluek le padub-padub boh teumpat di. Nah, sehingga syahid nyan, koh teutaku. Syahid Cut Ali di Alue Buprang. Ah, Alue Buprang. Alue Buprang. Ah, Lawei Sawah. Ya, di Lawei Sawah. Nah, inan syahid. Ba keunoe. Ba keunoe ulèe. Ah, badan dicok deh. Nah, pusat pemerintahan watèe nyan di Pluek Selatan keunoe. Pluek Selatan pemerintahan. Cok ba di keunoe. Nyan sejarah singkat. Dia yue jih na tangsi, tangsi keunan. Tangsi Belanda. Tangsi Belanda. Belanda. Tangsi tempat kem, kem, kem tempat Belanda piyu. Tangsi nyan kem. Bakungan saboh tangsi rayeuk, kem rayeuk, semua saboh. So, yuri, yuri, Teuku Cut Ali. Teuku Cut Ali jeuet takheun karab jih. Dudoe na Cut An ujong Pulo Cut nyan. Adik. Ya, inoe mantap. Ha. Adik, ha. Adik. Adik. Cut Abang Alimi gimana? Cut Abang Alimi di Tasi, Pulo Ba'u. Cut Abang Alimi. Mungkin na hubungan. Cut Ajat, Cut Ajat nyang meuninggai, nyang pun na ureueng polsek ni. Polsek. Ha, nyan kena hubungan ni. Na, na hubungan. Oh, cucu-cucu ureueng nyan. Ha, cucu-cucu ureueng nyan. Tapi lôn kalon cucu-cucu nyan nyang hana peduli keu agama susah dan itu. Maka gadoh lam sejarah. Awai pernah hikayat tu balik, hikayat. Nah, hikayat tu balik, nyoe hana lé mungkin nyan. Nah, geupeugah lé Teungku Abdullah tanyoe. Di Pulo Ba'u. Nyan tukang baca hikayat nyang paih kan. Ya, ya, betul. Nah, mungkin mau nyang minta, minta apa ni? Baca apa? Hana tahu baca. Jadi, nyoe minta, minta keturunan nyan hana. Okey. Keturunan Teungku nyoe. Kecuali. Hana. Sayang tak. Jadi, ka meunan lôn dua lakèe jih, beurangkat meulapoh ngon kamoe kali ni, tak kira. Nah, ini saja pintas tu.